Leh yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu te law leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o, le yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la ve lawˬ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ aˉ boˆ hpaˍ teh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chiˇ a dawˇ ve law k'o, le yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ haꞈ chi huˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh awˬ liˇ mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ k'ai ve law mehˍ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ, 40% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. 40% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดน่าน จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 70% leh kuˉ hteꞈ hpawˇ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve lawˬ le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh 10 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นยางิ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la lawˬ le nuˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kawꞈ haiˉ laˬ hpawˇ loꞈ e leh, chi teˇ hkui Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ law k'o, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ la k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˉ ti law k'o lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu hehˇ leh faꞈ taꞈ k'oˆ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaꞈ, le teˇ nyiˇ ชั่วโมง mvuhˇ yeˬ laˬ deu laˇ k'o kaꞈ, iˉ kaˆ teuˇ ve k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teuˇ ve le hk'e te leh, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ hk'a peu-eˬ ngaˇ laˬ le, ngaˇ hinˉ laˬ hk'e teh taˍ ve ceˇ le, hpu งบประมาณ le hk'a peu-eˬ ngaˇ hinˉ laˬ teh taˍ ve ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ, awˉ lawˉ lehˬ le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve teˇ moˍ le, ti mi heh teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ a ve te leh kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ luˉ baˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve te leh kaꞈ le, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ paˆ e ve chi hk'e ve hpawˇ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hpu iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mvuhˇmiˬ htaꞈ gu k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ hk'a peu-eˬ ngaˇ hinˉ laˬ le, yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ teh peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le.